Horasma dihita namar minggu sadarion. Mingguta margoar kuasi modogeniti songon poso-poso nai baru tubuh. Topik mingguta mangolu di bagasan parange nabadia. Tapuji matuhata marite edeta nomor 586 ayat sada ro di ayat tolu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu songon poso-poso na ibaru tubui, disusu na denggan na somangaci, asalam gadahamu marhite siani, molotung nunga di daya hamu basar ni Tuhani. Puji hamu ma debata hagogotai, olopon hamu ma debata ni si Jakob. Haleluya. Ale Tuhan debata,
Suruh matodi porbadia tu rohanami. Asa tarapul situtu rohanami marhite-hite haheon ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus. Jala asalam gada haporsion nami, marhite-hite pakirimo namangulu. Asa toktong huingot tami, nahehe dohami musesian namate, songot Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, naung hehe sian namatei. Amin. Tapuji Tuhata marite edeta nomor 550 sia ayat 2 rodi ayat 3. Tatangihon ma patik ni debata di minggu sadarion, ima patik parjolo dohot patik paduahon dohot lapatanna. Patik parjolo, au do Jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenommu debatam. Dia do lapatan nii odo. Ikon ubia rohata jala humolong jala upos mida debata, asa mida nasa na adong. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jala dang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di toru ni tano, ianggo tunggabe si sobbaon, manang sioloan. Dia dola patan nii odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa dang jadi iba marsoba tu sobbaon manang tu gana-ganaan, mangido hanguluan siani, jala dang jadi oloan begu manang ulpuhan ni hadatuon, jala dang jadi pos roha di ugasan homitan. Atong rap mangido gogo mahita siang Tuhan debata. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahombar tu patikni. Amin. Tapuji Tuhata marite ede nomor 182 ayat sada dohot ayat 2.
tatopoti madosata martangiang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang, pargogo naso hatu dosan, pardenggan basa doho jala ro di saleleng nileleng na doa sini roham. Say marpamuati maroham di hajaton nami, jala say unang be ingot akka dosa nami. Ay jod-jod do hami mardosa marado poko, jala jod-jod do husungguli hami rimasmu marhite-hite sian pangalausion nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, say unang paingot-ingot pangalasion nami, unang alang asini roham, say urupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Songonodo hatani Tuhan Jehovah. Nunga di arsakiho au marhite-hite sian aka dosam. Jalan nunga di lojaiho au marhite sian aka hajatonmu. Au tutu, au sadiri manelesei aka pangalosiom alani hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na di Gijang. Maredehita sian buku ede nomor 256 ayat 4. Tatangihon ma hatani debata, epistel di mingguon, natar surat di tolu Musa 20, ayat sada rodi ayat pitu, tajahama marsikat soring. Dungi romuse hatani Jehovah tusi Musa songonon. Au sadiri pe manuju bohiku mangalo jolma si songoni, jalamaniapon ibana sian tonga-tonga ni bangsona, ala naung dilehonna sian pinoparna tumolok, asa paramuton inganaku nabadiai, dohot paleahon goarhu nabadiai. Au sadiri ma manuju bohiku mangalo jolma si songoni, dohot mangalo dongan nasamarga. Au uhut panyapon ibana sian tonga-tonga ni bangsona, rap dohot sude na mangihuton permainan nonna, akan na marmainan mangihuton ibana tumolok. Dibaheni ikon parbadiaon muna diri muna asagabe akan nabadiai hamu ai au do Jehovah debata munai. Ima hatani debata
Martuado akan tumangihon hatani debata jalan nau peopsa. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 720 ayat sada dohot ayat 3. Tidakon maha porseatai songon nahina tidakon nidongata saha porseaon disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima natinubuhon ni si Maria na gabe-gabean si Anton di porbadia andorang sohabubuan ido tuhata natu mau na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banuatoru dung ditanom namulak mangulu diari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak namangulu dohot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sada huria nabadia huria hato pani halak Kristen akan nabadia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Marede punguan paropuan Kamis.
Barede Paropuan Hosana.
KBGMA tik-tik namasa di Huriatta. Titing HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu Kuasi Modogeniti, 12 April 2026. Angka Romawi pertama, titing nama ragam, sada. Goarni Minggu. Goarni Minggu ta ima Minggu Kuasi Modogeniti, lapatanna songon poso-poso nai baru tubuh, sada Petrus 2 ayat 2. Dengan topik Minggu, mangolu di bagasan parange nabadia. 2. Padidion Nabadia. Sadarion di permingguan pukul 10, patupaun ni Huriatta do Padidion Nabadia. Tu dua dak dana sia dua keluarga ruas ni Huriatta ima Marco Gorga Hotdo Nadia sian sektor 2 Betania. Paduahon Maxwell Ephraim Siregar sian sektor 10 Tolu Galilea. Tolu titing ruas Napida. Mulai minggu sadarion 12 April 2026, pindah Huriama keluarga Hendrik Parlidungan Sibolon ST, inang Yesi Arisandi Boru Sibarani ST, sian sektor Sia Bethlehem. Nasida pindah tu gereja HKBP Jati Sampurna. Opat Pangapulion. Dung sipul permingguan pukul 10, patu pauni Huriatta ma Pangapulion tu keluarga Nyonya Pasaribu SL Boru Manurung. Alamat di Jalan Proklamasi Blok 14 nomor 10 sektor 2 Betania. 5. Konven Pangula Nagok Tiki. Di hari Senin tanggal 10 April 2026, patu paun Konven Pangula Nagok Tiki HKBP Distrik 28 Deboskap di HKBP Cibinong. Masuk pukul sia. Onom PA bulanan kategorial. Parjolo PA sending manang PI di Patupari Kamis tanggal 10 April 2026 masuk pukul 10 di Gedung Lukas. Paduahon PA Ama hari Jumat 17 April 2026 pukul 20 di Gedung Markus. Patuluhon PA Parupuan Deborah hari Sabtu 18 April 2026 masuk pukul 10 sia 30 di Gedung Samuel. Pitu bunga altar. Bunga altar mingguon persembahan sian keluarga MC Morakir Borusianipar sektor Onom Betsaja. Mulai temari pasat Huria tunasida. Akaruas di Huria sektor Manang Punguan nanaing patupahon bunga altar boima dihubungi sekretariat gereja. Walu Koordinasi Dewan Marturia. Koordinasi Marturia patupau di hari Minggu 26 April 2026 pukul 10 sia 30 maringana di Gedung Paulus. Pinangido tu sudah sesi setting musik multimedia parmusik song leader dohot Dirjen Diaka Punguan Kor asaro madohoti ulauni. Pasiahon 165 tahun HKBP. HKBP Distrik 28 Deboskap wilayah Sada, Ima Depok, Bogor, Sukabumi untuk mencukuri ulang tahun HKBP ke-165. Maka panitia hari ulang tahun pasal 165 menyelenggarakan konser Road to 165 pada hari Jumat 1 Mei 2026 pukul 10 sia sampai selesai bertempat di Puri Begawan Bogor. Konser road dimeriahkan Marsada Band, Rani Sibolon, Jun Munte, Dohot Akan Asing. Marilah kita hadir tu acara tersebut. Tiket untuk acara tersedia do harga ni tiket ima horong hula-hula. Hargana 2.650.000, tulang 1.650.000, tiket boru 500.560 rupiah, tiket suhut hargana 265.000 rupiah. Bagi yang ingin berpartisipasi, asa boima dihubungi HKBP Distrik 28 Deboskap, Manang Sekretariat HKBP Depok 2. 10
nama dohoti ulaon pakubasion di Huria. Nama dohoti kegiatan dohot pakubasion di Huria na sa minggoon godangna 1.300 halak. Bagian 2 Romawi pertanyaan sektor. Sektor sada Moria dibagas di keluarga situa Jesi Hombing boru si Bajutak. Sektor 2 Betania dibagas di keluarga situa MC Hombing boru Sinaga. Sektor 3 Kapernaum dibagas di keluarga Nyonya Situmorang M boru Simbolon. Sektor 4 Sinai dibagas di keluarga RM Siagian boru Aritonang. Sektor 5 Kana dibagas di keluarga J Pasaribu boru Siahaan. Sektor 6 Betsaida dibagas di keluarga J Sitorus boru Silaban. Sektor 7 Karmel dibagas di keluarga F Simamora boru Purba. Sektor 8 Hermon dibagas di keluarga S Tumorang situa DS Panjaitan. Sektor Sia Bethlehem dibagas di keluarga Andika Pesirait boru Hutagaol. Sektor Sia Nasaret dibagas sektor 10 Nasaret dibagas di keluarga JF Panjaitan boru Silaban. Sektor 10 Sada Jericho dibagas di keluarga El Manulang boru Sipahutar Nahinan. Sektor 12 Mahanaim dibagas di keluarga Situa Peman Simanulang boru Munte. Sektor 10 Tolu Galilea dibagas di keluarga DF Siregar boru Matondang. Sektor 14 Filipi dibagas di keluarga SS Siagian boru Sibarani sekaligus Mangapuli. Alamat dohot jam masuk pertanyaan di sektor Boy Mata Ida di warta PDF manang acara natinongos ni situa sektor di ganup sektor. Angka 2 Romawi titing parhepengon. Saldo di Huria di bagasan mingguan 10 April 2026 Huria godangna 320 juta 564.820 rupiah. Pusat 5.322.424 rupiah. Diakoni sosial 47 juta 446.110 rupiah. Pembangunan 700.000 rupiah. Transitoria 850.000 rupiah. Saya dipasu-pasu tuat tama akapiliani nang ulau di Huriaon bain sangap di Goarna jalalas ni roha di hita ruasna. Akatiting na so jinahahon boy mata jaha di warta nong sahat tu hita songonima sahat di titing di Huriatta di bagasan na sa mingguan. Maredema punguan ama.
Tapuji Tuhan marhite edde nomor 827 laos dison mata pasahat peliata. Dameni debata nasumurung sian saluhut roha,
Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Huriana hinaulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Turpuk jamita di minggu Quasimodo geniti sadarion ima nanienet sian buku sada Petrus bidusada mamuka sian ayat 10 tolu sahatu ayat 10 onom. Songonon ma didok disi. Dibaheni hohosi hamuma rohamuna. Torang ma rohamuna. Sandok makiri mahamu di asini roha na tarbuan tuhamu. Di hapataron ni Yesus Kristus. Songon dakdanak si pangoloy mahamu. Unang mapaihut-ihut hamu be sakap-sakap ni roha uju di haoto omuna na jolo. Alay mangihuton na badiai na manjou hamu dohot mahamu gabe badia dinasa parangemuna. Ay na tarsurat do. Badia mahamu ay na badiado au. Ido iyanggo sahatna. Huriana hinaholongan Tuhan debata turpukon bertopik ima mangolu di bagasan parange na badia. Jadi topik mingguta ima mangolu di bagasan parange na badia. Jidok naking guarni mingguta ima Quasimodo geniti. Marlapatan songon poso-poso nai baru tubuh. Jala on dibuat sian sada Petrus 2 ayat 2. Namandok songon poso-poso nai baru tubuh wasan mahamu disusun natama. Na so marlauk asalam magodang hamu horhonon nii bahen haluaon. Amang inang dung di hamonakon Yesus hita sian gom-goman ni hamatean marhite hamamate dohot haheheo ni Yesus hira poso-poso nai baru tubuh mahita na sai uasan disusu na tamai imahata ni Tuhan debata asa marhitei lama godang jalatang haporsiaona mangalo subia ni sibolisi biswarahon hata ni debatado tuhita sadarion asa songon aka anak nau tinubuhon ni debata hita sian banua gijang mangulu hita di bagasan parange na badia ay na badia do debata nau manubuhon hita sonari songon dia ma parange na badia na ikon di patuduhon di bagasan ngolutta mangihut ton turpuk taon adong piga-piga naneng berengot tanah barjolo ima hohosi hamuma rohamuna songon dia do makohosi roha nanidok nadison sada tudo sadoon isarani na mak hohosi pahean manang jubah na macai tebur asa una mangabati pangalakaon asa boy bebas marlojong manang mangula siulaon on manggombarhon hahobaso ni roha dohot pikiran laho mangadopi katantangan manang abad-abad ni parngoluon boy hita hatom marlojong pasidikon diri sian aka hajahaton dohot sian aka ulaon haholomon boy toktong jamot ngaradopon sude uti-utian ni sibolusi domu tuson ima ikon boy hita toktong dungo jala torang roha ni akan aporsea asa unang dililuhon sibolisi na mau taut mangalului si bodutonna torang roha pasti dikondiri sian aka tahi-tahini na jahat amang inang mulo tabereng di terjemahan hata Indonesia didok
dison waspadalah ya. Dibaheni hohosi hamuma rohamuna. Diterjemahkan di hata Indonesia waspadalah. Nah sian hata aslina boi marlapatan waspada itu adalah pada ohon diri sian aka parmabuhon. Halak Kristen dang boi mabuk. Nakpe mabuk alani si inumon. Manang mabuk alani pikiran. Jadi boi do halak mabuk alani na soboi mangarajai roha dohot pikiranna. Nah ta maksud dison sasitongna mabuk dalam arti na soboi mangarajai roha dohot pikiranna. Alani ido dipaingot Apostel Petrus halak Kristen asa toktong togu rohana di bagasan haporseaon dohot pakirimu. Ikon toktong do halak Kristen pahibulhon pakirimonna tu asini roha na di basa-basahon di bagasan Kristus. Jala sadat tadda ni halak Kristen na porsea ima toktong ibana marpakirimon. Alani pakirimonido gabe margugu halak Kristen mangadopi ragam ni pangujunan na binulusna di portibion. Jadi nama ngulu do halak Kristen maka moliate hon sude basa-basa na jinalona ditikina salpu jala di bagasan posni roha mardongan gogo nasian Tuhani tahu ibana mangadopi tantangan si sonari jala mardongan pakirimon si tagamonna dope ngoluna dumenggan ditiki nanaing ro imana parjolo na boi berengota sian turpukon hohosi hamuma roha muna. Napa dua hon ima mangulu songon dakdanak si pangoloi. Hadirion ni halak Kristen ima songon aka anak ni debata. Ima gabe aka anak si pangoloi. Lapatanna sait unduk tu debata. Laho mangoloi hatani debata. Dakdanak si pangoloi ima nasoolo mangalo nanidok ni natorasna. Ala toktong pos rohana di natorasna membahen aka nadenggan di nguluna. Songonido hita naung ditubuhon gabe aka anak ni debata. Ikon toktong do hita si pangoloi di nanidok ni debata. Ima marhite na mangulahon hata ni debata. Narosian akapatikna. Jadi disong tidak Apostel Petrus unang be paihut-ihut sakap-sakap ni roha uju di hauto on najolo. Amang inang ngolu di ruar ni Kristus ima ngolu na di bagasan hauto odope. Aidang ditada dope debata nasipto. Alani idang diboto dope akanadenggan si ulahonon. Mura dope dililuhon aka si pauto-oto na di portibion. Alai di bagasan Kristus dapot ma hamubaon. Ditadda ma debata dohot aka ruhut-ruhut na denggan na ikon diulahon. Adong ma panatapan dohot pakirimon tungolu sogot. Dada holan makirim di ngolu portibion nagok hajahaton dohot hageduhon. Alai di bagasan Yesus gabe patar masude dalan ni debata si ihutononna dohot dalan ni sibolis na ikon di pasiding ibana. Ima mangulu songon dakdanak si pangului. Na patuluhon na boy berenggota si anturpukon ima badia di sude parngoluon. Olo naking tabereng nagabe topik minggu dihita mangulu di bagasan parange nabadia bagian patuluhon si anturpukon mandok badia di sude parngoluan. Akop ni dipaingot si Petrus aka halak Kristeni asa badia di sude parngoluan. Hata badia na dipake dison mar haroroan sian hata Junani ima hagios. Hatai sasitongna marlapatan marasing.
Jadi molo dipanggil si Petrus di son asa manggulu halak Kristen di bagasan parange na badia na marlapatan doi asa marasing sian parange portibion. Molo didok bagas joroni debata didok do bagas na badia ala marasing sian aka bagas manang bangunan na asing na adong di portibion. Hari Minggu didok do arina badia, itu kan hari Minggu. Alamarasing sian aka arina asing. Halak Kristen dipangido asa marparange na badia. Lapatana asa marparange asing sian parange na hina somalhon ni portibion. Halak Kristen nunga dipilih debata gabe napunana. Jadi milik Tuhan. Asa marparange na badia songon debata. Laho mangulahon sakap ni debata. Alani halak Kristen ikondo mangulahon aka patik ni debata. Nama rasing sian patik-patik ni ha portibion. Na holan marpakirimon di ngolu portibion. Alani didok Apostel Petrus halak Kristen dang jadi paihut-ihut sakap-sakap ni roha portibion. Sudenai hauto oddo jala sisoada. Imangolu na ni rajaan ni hagiot pardagingon na olo salpo. Memang dimulanai halak Kristen pada umumna marharoroan sian golongan masyarakat partur. Alai naneng dohonon dison amang inang asa naing ma sude halak Kristen na mengikut Tuhan ikon dibotoi bana do berperilaku jalan na dipangido tuhita dison ima perilaku na badia asing sian portibion. Alai masalah na kan, nah on mana gabi masalah di hita. Masalahna mampu do hita patu pahoni? Dah, sip sude. Mangolo di bagasan parange na badia. Tarsukun dia ma parange na badia. On masuk sukun di hita. Parange na badia tarsukun dia ma. Ini memang harus percakapan ini ya biar seru. Alana moloholan nama nangihon lebih banyak hilang. Alai mulu disukun ikon dialusi kan. Tarsongon dia ma parange na badia amang inang. Parange na badia ima parange na songon binahen ni Tuhan Yesus. Segala kebaikan, segala kebenaran, segala kepedulian dan semua diperbuat dalam rangka untuk memuliakan nama Tuhan. Ido kan? Ido. Alai tabereng ma sonari songon dia gaya hidup halak Kristen. Kodang do halak Kristen sonari mandok dirina Kristen alai gaya hidupnya menyangkal Kristus. Ya diberi kamu Kristen doau. Alai gayana menunjukkan dia tidak kenal sama Kristus. Sekarang ini sudah tidak banyak perbedaan antara halak Kristen dohot halak na so Kristen. Tapi reng mah. Contoh, tingkat perceraian di kalangan orang Kristen itu hampir sama dengan kalangan masyarakat pada umumnya. Ido kan? Alai Kristen kan? Ikon mangulahon abadia doi kan. Takolani, tapi reng mah akka pergaulan remaja dohot naposo. Remaja Kristen yang terlibat perilaku amoralitas seksual itu sama besarnya dengan mereka yang tidak menyebut Kristus sebagai juru selamat. Manang pengusaha Kristen memiliki reputasi yang
11-12 dengan pengusaha dunia. Betty, beda tipis, itu kan? Bukan nama yang saya maksud. Jadi itu, mulu didok tuh kita mangulu di bagasan parange nabadia, hidup di dalam kekudusan, tapi kenapa kenyataan yang kita lihat di sekitar kita itu adalah demikian? Mulu tadok kita Porsea di Tuhan debata, Yesus Kristus ima sipalua, secara posisi sasitongna kita sudah dikuduskan. Gabe badia kita dang alani kita, alani Tuhan do. Alani i naneng dohon terpukon tu kita sasitongna, mari kita siapkan akal budi. Molo didok naking daya 10 tolu dibahini hohosihamu marohamuna, torang marohamuna. Alai di hatan Indonesia didok supaya kita di sini dikatakan bahwa pemikiran kita itu haruslah pemikiran yang kudus, yang baik. Molo kita mengembangkan kehidupan pemikiran yang kudus, yang baik. Kalau pemikirannya itu baik, hatinya baik, maka yang terjadi adalah kudus. Alai molo ngasega utuk-utuk nah rohana ahamana jadi. Hancurlah. Itu kan? Alani ia manginang sasitongna manat hita di ngulutta. Yang dituntut kepada kita ima mangulu di bagasan parange nabadia dan sebaliknya. Asa margugu hita dipaingot hita sude. Jangan kita duduk di dalam kumpulan para pencemooh. Pergaulan yang buruk itu akan berakibat buruk tuh hita. Kendalikan hawa nafsu. Nah, mulut taringot tuson, hati-hati kita. Buasa huduk hati-hati. Tidak menjamin perkawinan sudah 30 tahun pun masih bisa rusak. Cuma karena tidak bisa mengendalikan diri. Jalan namang ihut. Mana kita, jangan isi pikiran kita dengan sampah-sampah dunia. Stop konsumsi sampah sensual, materialistis di media-media. Molo remaja naking hami, jami tadi remaja, flexing, di foto kamu kan? Oh kemarin baru ya kita bahas di Hosana. Tapi secara umum kita juga seperti itu. Hati-hati. Alana Portibion berupaya untuk mengajak kita meninggalkan habadiaun, tapi hidup seturut yang dunia mau. Asaboi hita marningot ikon badia parangeta, maka kita harus tahu apa yang sudah dilakukan oleh Kristus. Boi hita gabe badia alani Kristus do, nau manobus hita. Dan kita memperingati ini ketika kita memperingati Jumat Agung di hari Hama Mate. Jalata boto do talu simbolis. Kematian itu dikalahkan oleh Yesus. Dia bangkit. Ketika kita percaya kepada Yesus Kristus, maka kekudusan Kristus itu kita juga bisa miliki. Molo Porsea kita di Yesus Kristus. Puria nahina holongan, molo mangulu di bagasan parange nabadia, kita akan bisa lakukan molo kita toktong terhubung dohot Tuhan Yesus Kristus. Alani nagabe jojo di hita marhite turpuk sadarion, tetaplah lekatkan diri kepada Kristus. Songon naking nau hupatorang tu hita taringot tu hata kuasi modo geniti. Songon poso-poso na uasan di susuna tama. Kita juga selalu rindu akan Tuhan, rindu akan perkataan Tuhan,
untuk kita perbuat di dalam kehidupan kita. Secara khusus di hamuaka natoras na mambuan yang nakonna lahotar didi. Kita sudah banyak bahas di dalam katekisasi baptis. Molo dibuat kamu dak danakon, kalau kita bawa anak kita untuk menerima baptisan, itu berarti kita percayakan bahwa pertumbuhannya itu ada di dalam tangan Tuhan. Kita percayakan anak-anak kita serahkan anak-anak kita supaya menjadi anggota kerajaan Allah. Satu hal yang mau kita ingat. Anak ini kan kita minta dari Tuhan, betul? Tapi bukan sekedar diminta saja, bukan cuma sekedar dikasih makan saja, bukan sekedar dikasih pendidikan, bukan. Tapi kita mau anak kita ini hidup di dalam kepercayaan kepada Yesus Kristus. Alana di luar Yesus Kristus itu tidak ada keselamatan. Karena itu orang tua membawa anak-anaknya untuk dibaptis. Jadi bukan sekedar baptis, ada tanggung jawab. Tanggung jawab mengarahkan anak-anak itu untuk mengenal Tuhan, percaya kepada Tuhan. Jadi memang kita didi haporsiauni natoras do nadibuan. Tetapi ada tingkat lanjutannya. Nanti ada sidi, ya, malua, itu juga pengajaran. Dia bawa dirinya sendiri. Naning dohonon, tuhamu akan natoras. Pendidikan iman itu bukan tanggung jawab gereja, nggak ada itu. Pendidikan iman adalah tanggung jawab orang tua, bukan gereja. Gereja cuma memberikan pemahaman kepada orang tua supaya bisa mengajar anaknya. Molo dituntut gereja untuk menjadi dasar pendidikan anak-anak kita, itu udah salah. 3 jam ada anak di gereja, paling cuma 1-2 jam dalam seminggu. Di rumah bersama orang tua enggak juga ya. Karejo kan oma anak do bapak anak. Wisi mamar siajar ya anak kota. Opungnya, opung lagi. Sian deh opung. Opung lagi yang kena. Padahal anak-anak siapa? Anak mama bapaknya kan. Jadi naneng dohonon tuhamu natoras tanggung jawab. Jadi bukan cuma membawa tardidi saja, enggak. Ada tanggung jawab yang luar biasa. Kau yang minta itu sama Tuhan kan? Tanggung jawab iman percayanya. Unang kabe mago ibanan non. Holan alani natorasna naneang. Memberikan pendidikan iman. Dalam pendidikan iman yang bisa melekat itu adalah contoh. Wolodang dilihat kamu contoh yang baik, habislah. Jadi jangan merasa kaget nanti ketika dia bisa melakukan hal-hal yang aku nggak ngajarin kayak gitu. Iya, tapi kau contohkan. Nggak kau ajarin memang, tapi kau contohkan di dalam kehidupan. Jadi iman yang dohonon tu natoras. Tanggung jawab memberikan pendidikan iman kepada anak-anaknya. Bagaimana saya bisa memberikan pendidikan iman? Saya tidak punya ilmu tentang itu. Nggak itu juga sih. Bagaimana kau percaya kepada Tuhan, itulah kau sampaikan ke anakmu kan. Nggak usah repot sebenarnya kan. Percaya enggak? Ya percaya, ya lakukan. Berikan kepada anakmu. Imanan yang dohonon tua kana toras na mambuan ianak konna tardidi. Ada tanggung jawab lanjutan. Jeladong sadanari, pendidikan iman itu salinari saya tekankan itu adalah tanggung jawab orang tua dan tanggung jawab opung. Ya, molo opungon pasti baik semua. Namanya opung itu pasti baik. Berusaha mengarahkan, tetapi itu tidak tanggung jawab opung, itu tanggung jawab orang tua. Namar huriaupe tanggung jawab keluarga-keluarga do, dan tanggung jawab natoras. Ahado naneng dohonok kutuhita. Nah berkeluarga be ya anak kota kan, jangan lagi kita lah yang membereskan semua taringotu hak dan kewajiban-kewajiban. Enggak lah. Kau punya keluarga sendiri, uruslah. Ngapa pula jadi orang tua nguruskan? Tak benar itu. Kita punya tanggung jawab. Aha tanggung jawab hak kewajiban tadi huria? Enggak tahu. Kita bukalah
Tabuka mah buku warna biru. Buku gua nih. Sintu aja lupa. Kok RPP? Bukan. Aturan peraturan. Kita kan ada aturan peraturan. Banyak sekali jemaat yang nggak tahu apa yang menjadi haknya dan apa yang jadi kewajibannya. Biasanya adong di pikiranna ima hak, kewajiban. Tar dulu. Setiap gereja punya aturan main. Huria Tape adong aturan main. Asing dok, Huria HKBP Depok 2, dohot tetangga tam, misalnya GKJW, kan beda, atau metodis. Dia punya aturan main sendiri. Belum neng marhuria di son, berarti ikuti aturan di situ. Kalau ndak pas, ya keluarlah. Jangan gabe manggugai. Gak perlu di situ. Nah, kita juga harus tahu apa yang menjadi hak dan kewajiban. Hak membawa anak-anaknya dibaptis. Hak untuk anaknya menerima pemberkatan, menerima CD, minta didoakan, dan lain sebagainya. Banyak. Tetapi kewajiban kita juga, kita punya aturan main di Huriata. Kita ikut ambil bagian di dalamnya. Jangan cuma menuntut hak saja, tetapi kewajiban tidak. Alani amanginang tapuk kama di hapeta taringot tu warta na disagihon tiap seminggu sekali ya, hari Sabtu ya. Nah disagihon di BHD. Siapa yang belum masuk BHD? Pangidoma tu situa sektorna masing-masing supaya tahu apa yang terjadi di Huria ini. Jadi Huria ini milik kita bersama, mau kita bangun bersama. Ini bukan miliknya pendeta atau parhalado, tetapi milik Huria HKBP Depok 2. Jadi imana naik diingatkan kepada kita semuanya. Mangulu di Bagasan Parange Nabadia adalah melakukan kehidupan kudus, melakukan yang terbaik, dan itu kita perbuat semata-mata dalam rangka untuk kemuliaan bagi nama Tuhan. Amin. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata mandok muliate hami dihatam naung dipatol has tutunga-tunga nami. Naing ma hami toktong mangulu di Bagasan Parange Nabadia. Marhite ton di Porbadia na toktong mandongani hami. Mampar gogoyohon hami. Laho patupahon Parange Nabadia. Tuhan debata disude aka pelayanan naneng patupahon ni Huriam HKBP Depok 2. Pasu-pasuma ale Tuhan asa sude boy mardalan dohot denggan tau sangap di kewarmu. Tuhan debata marningkot hami di piga-piga ruas di Huriam na di Bagasan Parsahiton. Ima amang sintua IDR Silitonga sian sektor Sadamoria. Na dirawat di rumah sakit di Sydney, Australia. Soksongoni di Inanami inang Nyonya Maha Buru Panjaitan sian sektor 2 Betania. Na dirawat di rumah sakit Polri Keramat Jati. Tongdo buano nami inanami Nyonya Gultom Buru Sinaga sian sektor Sia Bethlehem. Nah dirawat di rumah sakit Mitra Keluarga. Tong buano nami Amang C Sigiro sian sektor Tolu Kapernaum na dirawat di rumah sakit UI. Tongdo buano nami Imameli Buru Manalo sian sektor Walu Hermon na dirawat di rumah sakit Citra Arafik. Soksongoni dina tua-tua nami Amang A sian Turi sian sektor Pitu Karmel na dirawat di rumah sakit Sentra Medika. Dinasida na di Bagasan perawatan di rumah sakit. Manggido hami ale Tuhan. Pasu-pasu manasa ubat na pinangan. Pasu-pasu ma nasa pengobatan na jinaluna sida marhite tim medis na memberi penanganan. Asa sude nai boi makorhon hamalungun. Yala boi na sida mulak tu keluarga masing-masing di Bagasan Hahipason. Tongdo buanon nami uras ni Huriam
naung mula sian perawatan di rumah sakit, nah di bagasan pemulihan di bagas nasida. Ima inang nyonya si tompul boru si hombing sian sektor 5 kana. Nyonya hasibuan boru pardede sian sektor 7 Karmel. Sok songoni na tua-tua nami sintua LM Silitonga sian sektor 10 tolu Galilea. Sok songoni di inanami Nyonya sihaan boru panjaitan siang sektor 10 sada Jericho. Dohot inanami inang sintua de boru sidauruk siang sektor 7 Karmel. Homa ale Tuhan nama ngalehon hahi pason di nasida. Asaboi di jalon nasida hamalumon nasyakko. Sok songoni Tuhan maringot kami di aka pergumulan na diadopi ruas ni huria marsada-sada. Asa homa toktong ale Tuhan nama ngalehon di nasida solusi-solusi isude aka pergumulan nasida. Sok songoni aka pelayanan nami Tuhan dina samingguon sai homa nama ngaramoti jala pasu-pasu ma asa sude boi mardalan denggan tau sangat di goarmu. Tuhan debata tong dohami marningot tu pamareta nami na tumimbu tingkat pusat satu daerah. Asa homa mangalehon habisuhon di nasida. Asa boi tarpatupa kemakmuran kedamaian di bangso namion. Tarlu mobi di kota namion lima kota Depok. Mau lihat ya malai Tuhan di pasar kami matangi angon holan mangasaun guar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus si palua kami. Amin. Tapuji matuhata marhite buku endem nomor 760 sia jala tapasahat ma peliata. Di
hatam masuk na hita tu padidion na badia marede hita sian buku ende nomor 146 ayat 1 dohot ayat 2. Alea manamina di Banua Gijang, narodo hami tujolo mambuan dak danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabe anakonmu. Pasu-pasu jala pargugui manasida, mangeahi hanguluan sogot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu dongan na mambuan dak danak si didionon, tangihon hamu mahatan ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tu lihat portibion ninna mando akasistianna. Odai hamu masaluhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar ni de bata ama, dohot anak, dohot tondi parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma, sai dong anakku do hamu, ganup ari rasi rasa roa jal ni hasyanganon. Manang ise na porsia dohot nididi, dapotan hanguluan. Alai na soporsea hona uhum sogot. Tangi hona muma dohot hata ni debata na tersurat di evangelium ni si Markus. Adong ma akan membuan dak dana ku Tuhan Yesus asa dijama. Alai dipicang akasi sian naima na membuani. Jadi dong diida Tuhan Yesus si sogo marohana didok ma. Loa samuma aka dak danaki ro tuau. Unang orai hamu nasida. Ai dia kasih songonido harajau ni debata. Na tutudo na hudokon tu hamu. Manang isepe anggo sosongon dak dana ibana majalo harajau ni debata. Dang bongon ibana tusi. Dungi dihaul ma aka dak danaki. Dia pehon matanganna tu nasida mamasu-masu nasida. Sonari hati dakon hamu majolo ha porsea otai. Au porsea debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosa na tumal pangit dotan. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinibuhon nage. Au porsea di tondi porbadia jaladong sadahuria nabadia. Halak naumate atong alusi hamuma hatana husupunon. Dipangidu hamu nuaeng didion dak danakon tu bagasan nina ha porsion muna alusna beha. Na ulodu hamu mamudai anak korbunaon asa diboto jala dihuton nasida hatani debata alusna
Naulo do hamu marsuru nasida tu gareja. Doho tu perguruan ni huria Protestan asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasaan manasida tu debata marhite-hite padidion na badiai. Kemarin kayak mana? Ale Marco Gorga Hotdo Nadeak. Kudi di maho tebagasan guarni debata ama, do tebagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tebagasan guarni tondi porbadia. Amin. Saya diramuti Tuhan debata maho di hababongot mon tu harajao ni debata. Amin. Ale Maxwell Ephraim Siregar. Kudi di maho tebagasan guarni debata ama, do tebagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do tebagasan guarni tondi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho di habobongot mon tu bagasan harajao ni debata. Amin. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasat hami dakdanakon tuho. Jala dijakon hodo nasida gabe anakonmu marhite-hite padidiona badiai. Asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean dihanguluan na saleleng ni lelengna. Asi maroham dohot di natoras ni dakdanakon. Sai pargogui jala ajari manasida manogu-nogu dakdanakon tuho. Asarap nasida taruli dia ka artani harajaonmu. Amin. Mari de mahita sian buku ini nomor 145 ayat sada rim mahita jongjong. Ai disi bolong naro
tangiakon mapeleata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan. Dohot na sauli basa na mauliutus. Kupasat hami masian nan lehon mitu hami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu mai jala ramoti. Asahu parasyak kami pilihanon. Patimbulhon harajaon di tengah-tengah ni huriam. Dohot di portidihon. Buai marohanami marhite todim. Asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banua gijang, sai penarbadia maguarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari, sesama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur hon ma damena tutodim. Amin.